Obono norokni bagai tinini giveaway ani subscriber rokni bagai hingke ang obo taboku ro hoi klangnai bisingo oro dai klangkha norok nokbai khana oro kaisa hakor tongo oro no dai klangkha obo hingka ekdom tolani yang tei hakor khoroi do obo no puila hakor hingka yang sakani yang tolani je puila manjak mani hakor ta no hakoro nai tongnai jo to ani khapangni subscriber rokno belai khe dibor kaham ojora oya pharo ang tabok dolayo ke tei bisi katalni jo tono no hambai tei kha kaham ya pharbayo video khlaijagya belai dekha ni kisa sak hamya tongmani bagai nge tini sok paikya dolayo rokno guiman khana belai jaga naithok kaisa nge baksa yang dolai ne hingkai to jaga noguino sini tongkhana naide bo phang bosok naithok tongkha yang nokha bai mosangai lama katal sanamani belai thasang tongkha yang kami hingkai gurijak lama waron sime lama yang ti khoni phayo hingkai yang area ne hingkai to saiman bai khana jaga bo jaga hingkai belai jaga naithok abon rokno belai hambain rokano bisi ro moi support khlai tongo aboni bodla ang rokno mungsa remania abono tini ang kaisa plan rokni bagai tubui phaika kaisa giveaway rokno rina hanai wan sogoi tango video khlai tongo nga ang rokni bagai taklai bisio ani je manmani giveaway ang rokno rina ni hanai songkha ani subscriber rokno nano hamjaknai rok ano support khlainai rok ni bagai giveaway je mansa kang taklai bisibon rokno rinai tamokha abo biangte rinai tamokhe rinai ang rokno saya kabangma lama tei rimano abo ang abon rokno puila saya abo haike ang 100 kata taklai bisibo rokano support khlai tongo aboni bodla ang rokno mungsa rimania tamokhe taklai bisibo ang songkha o bisikatalo bokha katal bai khlai rokno bo ang je mansak ani hamjak mung ani channel nengai ani bai thangnengai rokno hamjak mung sikon mokon phana ani je sukto ya pharan hanai abono tini no puila video o bisikatalni ang sonamai tongo ke belai hambai rokno ano support khlai tongmani bagai nge tini ang rokni bagai kaisa giveaway klang thangnai abo kebo sogya boro rokni bagai ani subscriber rokni bagai se norokni bagai se ano subscribe khlaijak ani channel no ano daily support khlai tongnai rokni bagai se nge jaga to belai naithok rokno guiman khana tini kaisa ang rokno giveaway ya pharai klangnai haipono norokoro kebo na ang ya pharnani amokhai kebo borok rei aboni bagai tini ang giveaway oro kaisa hoi klangnai norok nuhur kana ora kaisa kabang masi hakor tongo hol tongo oro nang tini kaisa giveaway dai klangnai hingke jaga bo sai klangnai bo jaga norok gana gini ni ani subscriber rok tongkha hingkai norok please phai na phaidi je sakang hainai bo na manai je olo hainai hingke mani ya giveaway jotoi kaisase aboni bagai je sakang hainai bo na manai aba haita hingkai tebo especially hingkai ani subscriber rok bosak joratoi pohor ka abona ang check khlainani bagai se video sonam tongdo ani subscriber rok bosak joratoi bangkha ba bosak joratoi pisar ka tini ang ekdom nok hok koroi kaisa belai lama hakjalo phai sok paijak hingkai gana gini to ang nok tongo haipon asa koroi khoyang nok hingga ani subscriber yang rogo boda tongkho hingga ani subscriber yang bising basang bodang kha ano hamjaknai ano support khlainai tong aboni bagai ango video khlai tongo ama haita
hingke tumung no rok giveaway na phai ke hangke ang wan suk nai yang bo ani subscriber rok tongo am haita tini to asa kotorma nong ni bagai to giveaway to boi man ya tam kha ani je suk mani norok no tini klangai thang obono norok ni bagai tini ni giveaway ani subscriber rok ni bagai hingke ang bo taboku ro khoi klangnai bisingo tambai khoi klangnai kaisama nai to nangnai norok ham kai nai narak de o kaisa paper na khang bisingo ang sui klang sinai hingke sakao kaisa pathor bogoi klang sinai ta hingke je manai rok je gana gini rok phai tlang phai de obo ani hamjak mong sikon sa ani hamjak mong ta rok ni bagai rok no support khlai tongnai rok ana hamjak tongnai rok ni bagai ta hingke asuk to kabang ya haipano ani hamjak mong tamke hamjak mong sikotor ha aduba teruk ang je mansak khlainai je mansak ulo ang teibo kabang ranani sai toknai ba teibo wana masincha giveaway ang future ni bagai try khai tongo hingke tini ni bagai khabo nong naita hingke inrok no location sai riwa na obosya kang dai pai grana bui hai asini kebo no gya sini phat ma danai kebo tomung no no gui thang ka hangke bui tlangai thangnai haboni bagai hingke kebo ani subscriber rogya kebo no gui tong ka hangke ba abo khai ang sai malia oro dai klang kha norok nokbai khana oro kaisa hakor tongo oro no dai klang kha obo hungka ekdom tolani yang tei hakor khroi do obo no puila hakor hingka yang sakani yang tolani je puila manjak mani hakor ta no hakoro hingka oro nang teruk sama khanai boi nogoi rikha hangkai boi phat chatlang thangnai ani subscriber rok ya phano nokha hangkai ta hingke abono norok no sairinai mo location yang phai location hangkai mo masli ni simi yang Kanchanpur thangmani bypass tabuk lama katal sanamai tongo yang hangkai Kanchanpur thango yang hangkai te kisa thangkai masli manja guta hangkai exact jagani bumung to ang saimanlia parani bumung ang to yang belai haksalni aboni bagai saimanlia tu sibari gana kaisa sibari nukbuwa a sibari kisa lai hekeno hingke oro view point tongo belai nai thok jaga view point eu sakao kaisa bufang borus rei bufang aro kaisa gaungko garing ko sam tongo exact aboni tola wono ta ro hingke puila hasam kadrop ni norok nogoi man khana hakor puila ni je hakor haseni horobono ang direct ha hingke norok na phaidi je puila phainai bono manai hingke norok tumung no man kha hingke ano 1 minute sek video snamoi ana whatsapp ro hordi ang man kha belai hambai ana hambai janagoi ro hordi aba haing naita hingke je puila manai hingke ano kisa video snamoi ro hordi teini ni bomong rok address rok sadi nang boroni phai man kha amro kisani ni details sadi aba haita sabo man kha ang bo nainani musungo hingke yang area ni kebo gana gini ni tongkhai norok phaidi nong ni giveaway na phaidi amo haita hingke norok ni bagai future ang tebo giveaway sanam tongo aboni bagai norok channel lo dakti subscribe khaidi je subscribe khaijagya nai tongnai rok hingkai hingke taklai bisio kwbangma different types ni video rok ni bagai tubui tongo subamang video rok ba kaijak bai khana
haipana ko kurei sobai to thangnai ang je man sak hingke aba hai video kabangma type ni bo khlainai norok support khlai jabai de logi tong jabai dita hingke norok saimang khana location te so sairinai yang hingke Kanchanpur thangmani lama masli to mobo Kanchanpur thangmani lama bypass tabuk lama katal sonamai tongo hingke yango hingke masli ni phaimani sibbarita exact parani bumong ang saimanya aboni bagai parani bumong saiman lia hingke oboni bising saimanai ani subscriber yang rogoto tong o video ni bising tei saimanai norok mankha hingke norok ana video khlai rohonani ta pokdi ang abono short video rnai ta sabo mankha hingke norok 1.5 minute ni video sonamai tano rohorde ani WhatsApp number ota hingke norok WhatsApp number rok man yang tongkhai video o comment khlai sadi ang Facebook o video upload khai tongo YouTube o video upload khai tongota hingke belai hambai video nai tongmani bagai hingke norok phai phat phat tlang phai badi ko uklogo ane uklogo ang dai rikha gana gini ni ani subscriber rok tongkhai norok na phai badi dakti olo subscribe khai jaiga rok nogoi rikha borok mannaise haipano nogya oro kebo korei ang saisungse aboni bagai ang phat video khlaina khata kebo noglia kebo tlang glak yang wasak borok phaya truck rok gari rok simi selai tongo ke basak berai nai kerei aboni bagai kebo noglakta hingke tei comment khlai sadin nongni area o aba haike giveaway nangi tongkha hingke nongni area ni mung mention khaidi comment khai ang jora mankhe phainai nokni bagai giveaway tubui phainai ta hingke belai tongthokma haingkha katal type ni video khlai hingke obono bisi katal ni puila ni video rok video no like khlai di hamjakai subscribe khlai di support khlai di jai mansak hingke norok no belai hambai ano support khlai tongmani bagai hingke thaya tongsak chobanai Tiprasa rok ni bagai sogya saya rok ni bagai sai toknai te ani sori ni bagai kisa sori jabai di ani sak hamya ani bohok samane tabuk bo operation khlai jagya kha doctor sawo bithisa itongra di jebaje bithisa mani bisingtei hamkai to operation nanglak doctor samani kok hingke obono kisasa ani sakni bagai norok no update dikha kabangma borok sango dara bahayingkha hnai abono norok no update dikha apatot bithisa oi tongra di hnai doctor bai sajaka CT scan rok khaimani motamoti normal no manjago hingke Shillongo khlaimani hingke positive haipana angtam khlainai kuno songoi manliata hingke Tripura ni report bai hingke normal se aboni bagai apatot ang bithisa tongra khota hingke belai hambai hingke tini ni video asak nong sinai hingke amsak nokok tesan rok no jaga phono klangsina kebo phaya sine boro angi bebe norok ni bagai dai klangkha ani je sokmani ta puila obono norok ni bagai gi bebe nai di oro boi hai rekha boi hai re phacha kharma kya boi nok nai ano subscribe khlai jaga rok no khang kai phacha tlang thangnai ni bagai aboni bagai kharma kya tesa ang bisingo dai klangnai motamoti dai klangkha ya go sakjora dai klangkha muksa katotoi tei kebo normal borok noglak je video nai tongnai ani subscriber rok norok ni bagai simi simo tei kebo noglia hingke amsak no norok phaina phaide hingke amsak no norok phaina phaide nongni bagai giveaway hoi klangjak ani uklogo norok phaina phaide hingke hambai jotono no belai lengkha khaproman hingke jotono no hambai next video haina hai malai nai